The Measure of Love, hnamv nyei cih cunx ndorqc. E^fe^so Sou 5 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc. 1 Yo^han Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 14 yiemc. Hnamv nyei cih cunx ndorqc oc. Jangx jienv jiex daaih mbuo duqv hoqc taux gorngv jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Mbuo sienx Yesu mienh benx jiu-baang nyei mienh oc. Mbuo nyei cih cunx ndorqc naaiv gorngv taux gorngv maaih sienx fim, maaih lamh hnamv oc, liuz maaih hnamv. Ninh nor ih hnoi mbuo hoqc taux hnamv oc, wuov norm cih cunx ndorqc. Maaih Ging-Sou nor mbuo koi oc, hnamv nyei cih cunx ndorqc. E^fe^so Sou 5 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc. 1 Yo^han Sou 4 zaang 7 yiemc mingh taux 11 yiemc. Mbuo juangc jienv koi Ging-Sou, yie doqc mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou. E^fe^so Sou 5 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, naaiv Baulo gorngv nyei waac bun taux E^fe^so Zingh nyei mienh. Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo, weic mbuo siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh nor. Naaiv yiemc Ging-Sou benx hnamv nyei cih cunx ndorqc. Mbuo zuqc hnamv hnangv Giduc hnamv mbuo nor. Naaiv benx cih cunx ndorqc dongh naaiv oc. 1 Yo^han Sou 4 zaang 7 yiemc taux 11 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh? Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnangv hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Naaiv benx siev maengc nyei hnamv orqc. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih haih zipv duqv Tin-Hungh nyei waac orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv, weic zuqc yie mbuo maaih qiex maaih qangx. Naaiv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en bun taux yie mbuo hnangv. Laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc yie mbuo yietc dauh yiem norm guoqv, yietc dauh yiem norm dorngx. Mv baac Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx yietc norm jiu-baang, benx buonv-deic jiu-baang. Yie mbuo haih juangc jienv fu-sux, haih juangc jienv muangx Ziouv nyei waac, haih juangc jienv zoux meih nyei sin ceix m'nqorngv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc, Zaangc Diex. Yaac tov Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng ih hnoi njaaux yie mbuo. Tov Ziouv dorh yie gorngv nyei waac bun yie mv pienx Ziouv nyei waac, yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie gorngv nyei waac bieqc taux jiu-baang mienh nyei normh. Tov Singx Lingh yiem ninh mbuo normh dorh njiec ninh mbuo nyei hnyouv mingh, bun ninh mbuo haih zaangh jienv yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih zanc jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo dorh mingh ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, weic zuqc ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei mienh, ninh mbuo gengh hnamv Ziouv nyei mienh, ninh mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo mv zeiz sienx taux yie mbuo nyei maengc oix zuqc doix-diuc dongh yie mbuo sienx nyei, yie mbuo zoux nyei sic oix zuqc mbiuv gorngv dongh yie mbuo sienx nyei, Zaangc Diex. Mv zeiz yie mbuo nzuih gorngv hnangv, Zaangc Diex, weic zuqc mienv gorngv ninh yaac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mienv sin zinx jienv weic zuqc mienv hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo duqv sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh gengh hlo haic bun taux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih longc yie mbuo qiex buoqc zaangc Tin-Hungh, bun yie mbuo haih longc yie mbuo maaih nyei Ziouv ceix zingh nyeic daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Ih zanc bun yie mbuo dorh yie mbuo haih muangx nyei daaih buoqc zaangc Tin-Hungh yiem yie mbuo haiz nyei doz, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Tin-Hungh se hnamv nyei gorn oc. Mbuo doqc naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz hnangv mbuo baaux nyei nzung nor, hnangv Ye^le^mi gorngv nor, Tin-Hungh naaic ninh biux mengh ninh nyei hnamv. Yiem mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc, mbuo zoux zuiz-mienh ziangh hoc, Tin-Hungh zungv bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic weic mbuo. Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo mengh nyei hnangv Yo^han Sou gorngv nor, mbuo buatc taux Yesu gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc weic mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo doqc loz-ngaengc waac mienh, mbuo doqc siang-ngaengc waac nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gorngv, Yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, heuc mbuo laanh hnamv laanh. Naaiv se mv siang oc, hnamv naaic. Hnamv naaic mv siang. Yiem loz-ngaengc waac Ging-Sou ninh yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo nyei banh zeic hnamv Ziouv Tin-Hungh. Hnamv naaic mv siang, mv baac hnamv hnangv Yesu nor hnamv oc se siang. Yesu wuov nyungc hnamv naaic hnangv nor hnamv oc. Yesu ninh hnamv gorx mbuo, ninh siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv naaiv dongh wuov nyungc hnamv oc. Ninh gorngv baamh mienh ninh haih hiuv duqv mbuo zoux ninh nyei sai-gorx weic zuqc mbuo maaih wuov nyungc hnamv. Baulo mbuox E^fe^so jiu-baang oc, weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Yesu benx, ninh bun mbuo buatc taux siev nyei hnamv yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Weic zuqc hnangv nor, Yesu hnangv nor zoux, ninh gorngv Yesu hnangv nor hnamv mbuo, mbuo yaac zuqc hnangv nor hnamv mienh. Naaiv nor mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, weic mbuo siev maengc oc, weic zuqc haaix nyungc Yesu ninh siev ninh maengc weic mbuo oc, mbuo yaac zuqc benx maaih siev maengc nyei hnamv. Yietc nyungc naaiv aqc jiex oc, mbuo maaih ziex nyungc nyei hnamv nyei, mv baac siev maengc nyei hnamv naaic aqc jiex yietc nyungc bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Hnangv E^fe^so Sou 5 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc, Baulo ninh mbuox Ko^lin^to Zingh mienh oc, ninh gorngv yiem 1 Ko^lin^to Sou 13 zaang 13 yiemc gorngv, mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv, caux maaih hnamv oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv maaih lamh hnamv nor, maaih laanh hnamv laanh nor, mv baac Janx nyei waac gorngv maaih hnamv. Mv deix buo nyungc naaiv benx jiu-baang nyei cih cunx ndorqc oc. Hlo jiex wuov nyungc oc, Baulo ninh gorngv hlo jiex nyungc naaiv maaih hnamv. Mv nyungc naaiv Tin-Hungh nyei hnamv benx siev maengc nyei hnamv oc. Hnamv se hlo jiex nyei cih cunx ndorqc bun taux jiu-baang. Jiu-baang naaic maaih sienx fim nyei cih cunx ndorqc, maaih lamh hnamv nyei cih cunx ndorqc, maaih hopv nyei cih cunx ndorqc, liuz maaih hnamv nyei cih cunx ndorqc oc. Se gorngv lungh ndiev mienh, ninh mbuo camv nyei, ninh mbuo oix muangx taux doz nyei, ninh mbuo oix muangx taux nzung nyei oc. Mv baac se gorngv jiu-baang naaiv biuv maaih biux mengh dongh maaih hnamv nyei jiu-baang oc. Naaiv gauh nqaengc jiex nyungc-nyungc. Hnamv naaic benx hlo jiex nyei cih cunx ndorqc taux jiu-baang fai gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo mauv oc, mbuo oix nyungc hnamv yiem mbuo nyei maengc nyei. Lungh ndiev mienh ninh mbuo ngorc taux hnamv, yie gorngv yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo ngorc taux hnamv, yiem ninh mbuo hmuangv doic ninh mbuo ngorc taux hnamv, yiem naaiv jiu-baang ninh mbuo ngorc taux hnamv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gengh jienv haic oix zuqc biux dongh nyungc hnamv. Mbuo mouz laanh mienh nyei mauv naaic se hnangv Giduc nor hnamv aqv. Naaiv cih cunx ndorqc. Hnamv mienh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, naaiv se benx hnamv nyei cih cunx ndorqc aqv. Haaix nor haih maaih haaix nyungc cih cunx ndorqc hnangv nor hnamv oc? Mbuo mangc taux naaiv, ndaangc mbuo gorngv taux hnamv nyei cih cunx ndorqc, mbuo zuqc hiuv duqv, oix zuqc maaih Ging-Sou gorngv taux gorngv mv nyungc hnamv naaic se hnangv nor hnamv. Hnamv wuov dauh Ziouv naaic se hnangv nor, mbuo hnangv nor zuotc mv nyungc Ziouv. Maiv sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo longc ziex nyungc zoux oc, bun ninh mbuo cih cunx ndorqc taux hnamv. Mv sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo longc yietc hnoi daaih gorngv benx hnamv, longc ziex nyungc bun ga'naaiv doic gorngv benx zoux hnamv. Mv baac sienx Yesu nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh oc, dongh mbuo maaih dongh Yesu wuov nyungc hnamv oc, dongh mbuo longc dongh nyungc hnamv naaiv dongh benx siev nyei hnamv nyei cih cunx ndorqc naaic hnangv nor oc. Mbuo buatc cing nyei buo nyungc taux Tin-Hungh nyei hnamv oc. Da'yietv mbuo buatc taux Tin-Hungh se zoux hnamv, hnamv mienh nyei gorn. Da'nyeic mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv, hnamv haic lungh ndiev mienh. Mv daan ninh gorngv ninh hnamv oc, Tin-Hungh ninh hnangv nor hnamv. Liuz da'faam oc, ninh Tin-Hungh hnamv mbuo, meih caux yie, mbuo weic zuqc ninh zeix daaih. Ninh zeix mbuo daaih ninh hnamv mbuo. Mbuo laanh laanh mienh maaih qangx haih ginv zipv mv nyungc hnamv, ginv zipv Yesu oc. Ginv zipv liuz Yesu nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor hnamv. Ginv zipv Ziouv nyei hnamv nyei mienh oc, mbuo zuqc ginv hnamv Ziouv. Naaiv hnangv nor nyei, ginv zuotc Ziouv nyei nyungc hnamv. Yesu gorngv hnamv Tin-Hungh se benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Hnamv mienh naaic benx da'nyeic nyungc jienv jiex nyei lingc. Se gorngv mbuo zunv daaih gorngv ninh nyei lingc yietc zungv naaic, hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh, gengh benx jienv jiex nyei lingc. Hnangv nor naaic mbuo mangc gaax mbuo hnangv hnamv oc. Zorqv mbuo mangc Maako Sou 12 zaang 29 yiemc mingh taux 31 yiemc mengh nyei. Da'yietv mbuo mangc taux Tin-Hungh se hnamv. Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn oc. Ninh gorngv haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Maaih leiz gorngv haaix dauh mv hnamv mienh oc, haaix dauh mv hnamv mienh, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh mv hnamv mienh naaic, ninh mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei. Naaiv eix leiz naaic, mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei hnamv naaic liouc taux bun mbuo nyei maengc. 1 Yo^han Sou 4 zaang 8 yiemc, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. 1 Yo^han Sou 4 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh naaic biux mengh ninh nyei hnamv. Tin-Hungh hnangv naaiv nor biux mengh ninh hnamv mbuo oc. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen daaih weic mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. 1 Yo^han Sou 4 zaang 9 yiemc. Hnamv se Tin-Hungh nyei juoqc setv. Hnamv se Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mv zeiz gorngv hnamv oc. Zorqv mbuo aav dangh mbuo nzuonx mingh mbuo mangc oc, hnamv naaic maiv a'hneiv waaic nyei sic. Zeiz nyei, mbuo zuqc hnamv zuiz-mienh oc, mv baac mbuo mv haih hnamv mienh zoux nyei zuiz. Naaiv camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih mangc mv buatc, yaac mv haih ginv taux naaiv haih ziangh hnangv nor haih horpc Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mbuo hnamv gorngv mienh, mienh zoux nyei zuiz mbuo yaac hnamv jienv mienh aqv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz mbuo liemh naaic hnamv. Mv baac maaih deix oc, mbuo nzorng gorngv mienh oc, liemh mbuo liemh mienh nzorng mi'aqv, mv zeiz gorngv mbuo nzorng mienh nyei zuiz hnangv. Aav dangh mbuo mangc buatc Ging-Sou mengh nyei, hnamv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc nzorng zuiz. Naaiv mengh gorngv Ging-Sou njaaux taux naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mienh liemh baamz jienv zuiz mingh. Naaic mv haih gengh zien sienx Tin-Hungh mienh. Naaic doix-dekc taux Ging-Sou mv daaih Yesu njaaux nyei waac hnangv nor bun mbuo mangc taux. Ninh zoux nyei nyungc naaic oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux naaiv, yiem naaiv Ging-Sou nor oix bun mbuo duqv longx. Tin-Hungh naaic ninh cau fiem taux ziex nyungc mbuo nyei. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux weic mbuo naaic, weic zuqc ninh hnamv mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo zic duqv, mv zeiz gorngv mbuo bietv duqv, mv baac weic Tin-Hungh hnamv mbuo. Maaih Ging-Sou mv nyungc hnamv naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, Mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc hnamv naaiv nyungc, maaih hnamv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo baamh mienh aah, mbuo mv haih hnamv mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh naaic, mbuo haih hnamv taux mienh nyei mv baac hnamv taux mbuo ganh nzengc mienh buonc. Yie hnamv mienh nor mangc gaax yie hnangv haaix tengx duqv haaix nyungc, mienh hnangv haaix tengx duqv haaix nyungc yie dongh nyungc hnamv. Mv haih benx siev maengc nyei hnamv. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc nor hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh i hmuangv naaic maaih hnamv jiex nyei yiem jaa. Yietc biauv mienh aah, hnamv jiex nyei yietc biauv mienh. Yiem jiu-baang naaiv hnamv jiex nyei yietc zungv orqc, yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Ging-Sou ninh gorngv, hnamv mienh nyungc hnyouv naaiv yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh orqc, mv haih hnamv mienh orqc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnamv nyei gorn. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo hnamv gorx meih, nduov meih mingh ndortv deic nyuoqc. Nyungc zeiv orqc, mbuo buatc taux zoux deic nyuoqc nyei zuiz orqc, maaih camv gorngv Ging-Sou gorngv zoux nyungc zuiz nyei mienh mv duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gorngv, Ov, heuc meih zoux maah, weic zuqc yie hnamv gorx meih, yie heuc meih zoux. Liuz meih zoux nyungc zuiz meih zaqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac naaic ninh mbuo yiem baamh mienh m'zing nor ninh mbuo mangc buatc naaic hnamv. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei m'zing naaic, naaic mv zeiz hnamv. Hnamv naaic oix meih duqv longx. Hnamv naaic oix meih mingh tin-dorngh. Hnamv naaic meih mv oix meih yietc liuz seix wuov deic nyuoqc zuqc kouv. Hnangv nor nor meih zoux haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh nor, hnamv nyei mienh naaic mbuox meih aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo maaih domh mienh longx nyei mienh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo hiuv duqv orqc. Se gorngv mbuo mv maaih domh mienh longx nyei yiem mbuo maengc nor, mbuo mv hiuv duqv hnangv. Mv baac mbuo maaih domh mienh longx nyei maengc yiem mbuo nor, mbuo hiuv duqv aqv. Mbuo zoux zuqc ninh mbuo yaac ceng mbuo. Mbuo zoux dorngc ninh mbuo yaac daanv, donv mbuo, kuinx mbuo, hemx meih mbuo. Longx nyei domh mienh hnangv nor mv sueih binc mbuo ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Mv baac mbuo zoux fu'jueiv coc mbuo buatc lorqc, mienh nyei domh mienh mv guen mv goux nyei fu'jueiv zoux haaix nyungc duqv nzengc. Mbuo haiz duqv gorngv naaic domh mienh hnamv haic ninh mbuo, daaux nzuonx ninh mbuo hlo daaih mbuo zieqv duqv mv zeiz hnangv nor. Naaiv naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo Tin-Hungh naaic zoux hnamv nyei gorn, hnamv gorx-youz naaic zuqc nyei hnamv orqc. Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang, hnamv se hlo jiex. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 13 yiemc. Tin-Hungh naaic yietc liuz hnamv mbuo, maiv daan ninh zeix mbuo baamh mienh, baamh mienh baamz zuiz, ninh aengx paaiv Yesu daaih orqc, yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh cau fiem taux mbuo, taux mbuo zoux nyei zuiz, ninh ndaam mbuo nyei zuiz, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Weic naaiv orqc, mbuo buatc taux ninh yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux mv gunv gorngv mbuo zoux zuiz orqc, zuiz caux ninh leih go, mv baac mbuo buatc taux camv yiem naaiv Ging-Sou naaic Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh hnamv mbuo. Mv maaih Ging-Sou gorngv taux ninh gorngv ninh nzorng mbuo. Ninh nzorng taux mbuo zoux nyei zuiz orqc, mv baac mv zeiz nzorng taux baamh mienh dongh ninh zeix daaih yiem ninh nyei fangx zeiv. Ninh mv nzorng taux mbuo, kungx nzorng taux mbuo zoux nyei zuiz hnangv orqc. Baamh mienh naaic ninh hnyouv ngaengc zoux zuiz, mv baac Tin-Hungh ninh gorngv ninh mv oix bun haaix dauh zuqc mietc, ninh oix bun dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang da'9 yiemc, naaiv se hnamv orqc. Naaiv se hnamv aqv. Hnamv naaic ninh gorngv mv oix bun haaix dauh zuqc mietc, oix bun dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo mv haih hnamv mienh liuz sueih binc mienh baamz jienv zuiz mingh. Mbuo hnamv mienh nor, mbuo oix mienh goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux zien wuov dauh Tin-Hungh, doqc Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh. Mv zeiz mbuo Iu-Mienh zaangc wuov dauh Tin-Hungh, mv baac doqc Ging-Sou njaaux taux dongh Yesu gorngv ninh se dongh haaix dauh wuov dauh Tin-Hungh. Zien leiz zien jauv cuotv liuz sienx kaux ninh mv maaih ganh diuh jauv. Doqc cuotv liuz Yesu nyei mbuox mv maaih ganh norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Sienx Yesu nyungc Yesu naaiv sienx ei. Mv zeiz sienx taux hnangv, sienx ei oc. Ging-Sou setv mueiz maaih deix gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Mv baac kungx dongh ei jienv Zaangc Diex zoux wuov deix duqv njoux hnangv, duqv mingh tin-dorngh hnangv. Naaiv mbuo nyei maengc, yie gorngv nyei bun mbuo naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc naaiv, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei maengc oix zuqc maaih biuv gorngv mbuo ei Tin-Hungh. Mbuo mv haih zoux daaih doix-dekc Tin-Hungh oc. Naaiv yie hnamv gorngv mbuo, yie mbuox mbuo zaqc nyei mengh nyei, mbuo ganh zuqc zaah mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo gorngv liuz mv deix waac, mbuo mienh dorh liuz mbuo gorngv deix waac, mbuo ziemx liuz wuom nyei leiz baac, maaih dauh mienh yiem naaiv Gong-Zoh sou da'8 zaang ninh yaac gorngv deix waac, ninh yaac ziemx wuom nyei leiz. Ninh mbuo heuc Simon, zoux faatv nyei mienh. Ninh zuqc mietc oc. Ging-Sou ninh gorngv ninh zuqc mietc weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Zinh ndaangc yaac maaih dauh mienh oc, kauv Ging-Sou mienh guai haic, zoux Faa^li^si mienh. Ninh mbuo heuc Ni^ko^nde^matv. Ninh yaac mv gaengh zien siang-yungz jiex daaih. Ninh hiuv duqv nzengc Ging-Sou toux gorx nyei mienh. Naaiv oc, weic zuqc ninh mv ei oc. Janx nyei waac naaic, se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, meih nyei belief oc, meih sienx nyei jauv, oix zuqc biux mengh yiem meih nyei behavior. Meih nyei behavior oix zuqc reflect meih nyei belief. Meih sienx Ging-Sou naaic, oix zuqc biux mengh yiem meih ziangh nyei maengc, yiem meih zoux nyei sic. Naaic zien sienx Yesu, sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic dongh naaiv aqv. Yesu gorngv, haaix dauh caux yie juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih. Loz nyei mv zeiz jiex deix baav hnangv, nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo oc. Naaiv naaic hnamv nyei gorn ndongc naaiv hnamv aqv. Ninh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo haaix dauh sienx kaux oc. Sienx naaic mv zeiz gorngv sienx naaic, orv, yie sienx hnangv nyei aqv. Sienx naaic mbuo sienx naaic, sienx joux waac naaic maaih eix leiz gorngv yie zoux ei jienv dongh yie sienx nyei. Mv baac ndaangc yie sienx yie zuqc hiuv duqv. Meih mv hiuv duqv meih mv haih sienx. Meih sienx nyei meih zuqc ei, meih mv ei meih mv haih sienx. Naaic hnangv nor aqv. Naaiv Ging-Sou nyei waac naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Yesu ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Mv daan hnangv, mv daan jiex daaih nyei, ih zanc nyei nqa'haav hingv hnangv, Tin-Hungh naaic ninh yietc liuz hnamv mbuo. Ninh yiem dongh cor oc, mbuo mienh waac gorngv mv baac jiex gorngv in the beginning, yiem gorn oc. Yiem gorn naaic Tin-Hungh daaih hnamv mbuo nyei. Naaiv mv maaih norm ziangh hoc ninh mv hnamv mbuo oc. Corc mbuo doqc Lomaa Sou da'betv zaang ninh hnamv mbuo. Mv baac ninh hnamv gorx mbuo bun mbuo haih ginv. Meih ginv sienx ninh fai mv sienx ninh. Tin-Hungh naaic ninh sovereign. Mv baac Tin-Hungh yaac bun human responsibility, baamh mienh bun mbuo haih ginv. Ninh mv aapv mbuo oc. Weic naaiv butv-zoih mienh daaih naaic gaax Yesu, yie zuqc hnangv nor zoux sai duqv njoux? Yesu gorngv mbuox ninh liuz, gorngv yietc nyungc mbuox ninh, weic zuqc ninh hnamv nyaanh nyei jauv. Ninh mv haih gorngv dongh dangh hnamv Tin-Hungh hnamv nyaanh oc. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh, maaic nzengc meih ga'naaiv mingh gan yie. Ninh za'naaic mv mingh, ninh mv sienx Tin-Hungh, ninh mingh mi'aqv. Ninh nzauh haic, ninh maaih ga'naaiv camv haic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh zoux nyei gong, baamh mienh zoux nyei gong, buatc cing jiex yiem kang Ging-Sou aqv. Tin-Hungh haih mbuox mbuo taux ninh nyei doz bun mbuo haih duqv njoux, baamh mienh oix zuqc ginv sienx. Naaiv gengh mengh ga'nyuoz hnangv nor, Tin-Hungh zoux haaix nyungc hnamv mbuo oc, weic ninh korv-lienh mbuo. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc, da'hmz yiemc gorngv, mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, dorngx daic mi'aqv. Sorng mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo daaih dorngx daic mi'aqv oc. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo daic, mv baac dorngx daic mi'aqv. Ninh mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv oc, ndongc haaix ndo, ndongc haaix jangv. Mv baac dongh mbuo oc zoux zuiz ziangh hoc, Tin-Hungh ninh zungv daic weic mbuo. Naaiv benx siev maengc nyei hnamv. Mbuo oix hoqc hnamv mienh nor, oix zuqc hiuv duqv hnamv nyei gorn, oix zuqc buatc taux mbuo nyei Ziouv zoux nyei nyungc zeiv, mbuo oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc benx siev nyei hnamv. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Da'nyeic nyungc bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo buatc taux mv dauh Ziouv ndongc naaiv hnamv mbuo, buatc taux mv dauh Ziouv zoux hnamv nyei gorn, buatc taux mv dauh Ziouv siev ninh maengc weic mbuo, hnangv nor nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo hnangv nor dau Ziouv nyei hnamv. Mbuo hnangv nor dau Ziouv nyei hnamv oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv. Weic Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc ziepc zuoqv nyei hnamv ninh. Naaiv naaic gengh yietc nyungc oc, ziepc zuoqv nyei hnamv ninh. Naaiv se dau duqv horpc nyei, dau duqv zuqc nyei ninh nyei hnamv. Matv^tai Sou 22 zaang 37 gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Naaiv dau ninh nyei hnamv oc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc naaiv aqv oc, siev maengc nyei hnamv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, jienv jiex wuov diuh lingc oc, dau ninh aqv, longc nzengc nyungc-nyungc mbuo nyei maengc naaiv hnamv ninh. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc, Yo^han Sou 15 zaang da'ziepc yiemc. Mbuo hnangv nor gorngv, hnangv nor maaih haaix nyungc zoux cih cunx ndorqc gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh? Mbuo gorngv maaih mienh haih gorngv nyei oc, gorngv, o, mbuo hnamv haic Tin-Hungh. Naaic mv zeiz cih cunx ndorqc. Meih gorngv meih hnamv naaic mv zeiz cih cunx ndorqc. Hnamv naaic, meih ei jienv ninh nyei lingc zoux. Weic naaic mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic weic hiuv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo se daaih hnamv. Mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc ei Tin-Hungh aqv. Meih mv ei Tin-Hungh naaic oc, meih mv hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ei Tin-Hungh naaic, hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo ei jienv ninh lingc zoux. Meih hiuv duqv gorngv meih hnamv Tin-Hungh daaih camv nor, meih ei Tin-Hungh nyei waac daaih camv duqv mi'aqv. Tin-Hungh waac mengh nyei meih ei fai? Sorng meih mv ei Tin-Hungh nyei waac naaic, meih mv haih gorngv meih hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Sorng meih mv longc nzengc meih hnyouv, mv longc nzengc meih za'eix, mv longc nzengc cong-mengh, mv longc nzengc meih qaqv hnamv Tin-Hungh oc. Naaiv mv zeiz gorngv yiem Siang-Ngaengc Waac. Naaiv yiem Matv^tai Sou Yesu gorngv oc, mv baac yiem Loz-Ngaengc Waac Nzamc Leiz-Latc Sou yaac gorngv fih hnangv mbuox mbuo, oix zuqc longc nzengc hnyouv. Duqv zipv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh oix mbuo zoux, oix bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Oc, jienv jiex bun ninh zoux da'yietv yiem mbuo maengc, mbuo zuqc hnamv ninh. Hnamv ninh naaic oc, naaiv benx mbuo dau nyei jauv oc. Mbuo buatc taux naaic, hnangv nor dau, hnangv nor hnamv oc, ei jienv ninh lingc zoux. Ei jienv Ging-Sou zoux, ei jienv Ging-Sou ziangh nyei aqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei jienv Ging-Sou. Naaiv naaic mbuo zorqv i hmuangv aqv baac, sienx Yesu mienh aah, mv gunv i hmuangv aqv baac, mv gunv yietc dauh mienh aqv baac, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv doic oc, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux duqv mi'aqv. Mv gunv mbuo auv ndongc haaix gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo nqox ndongc haaix gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv ei, ninh mbuo mv hnamv. Sortv ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv haih hnamv mbuo. Sortv ninh mbuo mv ziepc zuoqv bun zeix mbuo daaih dauh, ninh mbuo mv haih ziepc zuoqv bun dongh mbuo ga'hlen nyei mienh. I dauh zuiz-mienh gapv zunv naaic ndongc haaix maaih sic aqv. Mv baac sortv maaih dongh ninh mbuo zieqv duqv zeix ninh mbuo daaih wuov dauh nor oc, ninh mbuo buoqc zaangc zeix wuov dauh, ninh mbuo i dauh mbuoqc i hmuangv mbuoqc zeix wuov dauh, ninh mbuo se i hmuangv haih horpc doic weic zuqc ninh mbuo mbuoqc dongh zeix ninh mbuo daaih wuov dauh. Sortv mv mbuoqc naaic ninh mbuo mv haih oc. Weic naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux haih maaih horpc naaic oix zuqc i dauh mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Oix maaih horpc oix zuqc maaih i dauh hnamv Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh, zoux ei Tin-Hungh. Naaiv naaic mbuo buatc oc, se gorngv oc, yie jangx zuqc zinh ndaangc njaaux Ging-Sou nyei mienh njaaux taux yie mbuo ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, meih se gorngv meih nyei auv oc hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv nor, ninh hnamv jiex meih aqv. Meih nyei nqox hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv nor, ninh hnamv jiex meih aqv. Yiem naaiv baamh gen naaic, weic zuqc meih mv buatc jiex nyei mienh oc, se gorngv buatc jiex mienh meih mv hnamv, mv buatc jiex mienh meih hnangv haaix hnamv? Mv baac mbuo buatc zorngv hnamv Tin-Hungh nyei mienh maaih Tin-Hungh nyei hnamv njiec daaih nor, mbuo haih hnamv dorh Tin-Hungh hnamv nyei. Naaic hnangv nor, mbuo mv haih hnamv dorh Tin-Hungh hnamv nyei, se gorngv mbuo mv zieqv duqv dongh hnamv mbuo wuov dauh Ziouv. Weic naaiv oc, mbuo i hmuangv naaic mbuo oix hnamv jiex doic nor oc, mv gunv haaix gox baac jiez gorn hnamv Tin-Hungh, jiez gorn ei Tin-Hungh nyei waac, jiez gorn mbuoqc Tin-Hungh, jiez gorn muangx Tin-Hungh waac. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo haih hnamv. Mbuo buatc aqc duqv bun mbuo haih maaih hnamv oc, se gorngv mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo maengc. Yie loc gorngv mbuox, naaiv yiem naaiv, naaiv yietc nyungc hnamv Ziouv nyei mienh naaic, oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo mv haih hnamv Ziouv, mv haih hnamv ninh nyei waac nyei. Mbuo hnamv ninh nyei waac weic zuqc mbuo mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac gengh jaaix gorx longx gorx. Corc mbuo doqc Singx Nzung Sou 119 zaang nor, 72 yiemc gorngv, meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc, meih nzuih gorngv cuotv nyei waac, yie gauh maaih lamh longc jiex cin cin waanc waanc jiem nyaanh. Maaih mienh yiem naaiv oc, ninh mbuo lorz gau jiem, lorz gau nyaanh, mv baac ninh mbuo mv lorz Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv nyanc Tin-Hungh nyei waac hnangv ninh mbuo horpc zuqc nyanc nor. Lorz nyaanh oc, ninh mbuo hnoi-hnoi oix zoux. Mv baac Tin-Hungh waac ninh mbuo mv hnoi-hnoi, mv zeiz gorngv cin cin waanc waanc nyaanh. Ninh mbuo gauh maaih lamh longc jiex, Tin-Hungh nyei waac gauh maaih lamh longc jiex. Yie gorngv mbuox mbuo, yie naaiv yie kuinx mbuo, nunc mbuo, ndouv mbuo, se gorngv mbuo hnoi-hnoi doqc Ging-Sou nyei waac, mbuo hnoi-hnoi muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo hnoi-hnoi ei Ging-Sou waac, mangc gaax mbuo nyei maengc mv goiv yienc fai? Mangc gaax yiem mbuo ga'hlen nyei mienh, mbuo mv buatc taux ganh nyungc yiem mbuo nyei maengc fai? Mv buatc mbuo gauh hnamv Tin-Hungh, gauh hnamv dongh mbuo ga'hlen nyei mienh fai? Mbuo buatc zorqv mbuo gauh haih zoux kuv die nyei mienh, oix gauh haih zoux kuv nqox nyei mienh, oix gauh haih zoux kuv ong nyei mienh, mbuo jaa hnamv Tin-Hungh. Yiem ga'hlen nyei mienh ninh mbuo buatc taux, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc baac buatc ninh mbuo ong hnamv Tin-Hungh naaic jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo haih bun mbuo nyei fun, jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo haih bun mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv. Zoux die zoux maa nyei mienh baac mbuo hnamv Tin-Hungh naaic jaaix jiex nyei zingh nyeic bun taux mbuo nyei fu'jueiv. Haaix nyungc baac mbuo bun ninh mbuo longc liuz ziangx mi'aqv oc, mv baac mbuo hnamv Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox nyei die nyei maa mbuo oc, yie mv oix longc nyungc ninh mbuo nyei. Mv baac nzuonx seix oc, ninh mbuo nzuonx seix, yie souv jienv dongh zuangx mienh nza'hmien, nqa'haav laai jiex nyungc bun yie mv zuqc gorngv-baeqc taux ninh mbuo nyei maengc. Maaih mienh oc, nqa'haav laai jiex nyungc domh mienh bun taux ninh mbuo naaic, zuqc gorngv-baeqc taux ninh mbuo domh mienh nyei maengc. Domh mienh nyei maengc mv zeiz hnangv nor, mv baac ninh mbuo faaux jiex mingh gorngv-baeqc. Youh ndiev mienh haaix dauh hiuv duqv mv zeiz hnangv nor, mv baac ninh mbuo ganh gorngv duqv nduov yaauc. Yie gorngv mbuox nyei die oc, ninh cuotv seix hnoi yie mv maaih haaix nyungc dungx daix, mv maaih haaix nyungc zuqc zoux. Nduqc nyungc naaic yie caux ninh gorngv waac, ninh mbuox ninh, meih ziangh meih maengc daaih bun meih taux nzuonx seix, yie gorngv mbuox meih taux meih nyei maengc. Haaix dauh zueiz jienv ndiev hiuv duqv gorngv naaic yie mv zeiz gorngv-baeqc taux meih nyei maengc. Liuz meih nyei fuqv bun taux yie naaic, nqa'haav laai jiex nyungc fuqv naaic bun yie gorngv zien nyei taux meih maengc, weic zuqc yie hiuv duqv meih maengc naaic hnangv nor. Naaic yie zingh, ninh zingh nyeic bun naaic hnangv oc, mv maaih nyungc taux ninh hiuv duqv nyei, yie mv gorngv taux gorngv haaix nyungc jauv. Nduqc nyungc naaic hnangv nor hnangv. Ninh ziangh ninh maengc hnangv nor oc. Naaic ninh nyei hnamv bun taux yie nqa'haav laai nyungc naaic hnangv nor, bun yie duqv gorngv zien nyei taux ninh nyei maengc. Hnamv naaic oc, mbuo buatc taux oc, gengh hnamv zaqc nyei naaiv naaic weic haaix nyungc oc? Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo zuqc gengh hnamv Tin-Hungh waac. Mv maaih haaix nyungc beiv Solomon ninh gorngv, ninh gorngv duqv cong-mengh yaac duqv bieqc hnyouv nyei mienh za'gengh maaih orn-lorqc, weic duqv cong-mengh caux ndau-dauh se gauh longx jiex nyaanh. Ninh duqv nyei leiz gauh longx jiex jiem. Duqv Tin-Hungh nyei waac gauh longx jiex nyaanh. Duqv longx Tin-Hungh waac gauh longx jiex jiem. Mv baac ih zanc maaih deix mienh tiuv daaih oc, ninh mbuo laaic gorngv duqv jiem duqv nyaanh daaih gauh longx deix Tin-Hungh nyei cong-mengh. Ging-Sou waac ndongc naaiv mengh, corc mbuo doqc taux Cong-Mengh Waac da'3 zaang oc, mbuo buatc taux da'13 yiemc taux 15 yiemc. Weic naaiv yie daaih gorngv mbuox nyei die oc, nzuonx seix meih mv zuqc bun haaix nyungc yie. Corc meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih, yie ei jienv Tin-Hungh waac bun yie haih bungx dingc nyei gorngv yie buatc meih sienx Tin-Hungh daaih, yiem meih sienx Tin-Hungh daaih meih maengc gengh goiv yienc nyei, meih mv baamz jienv zuiz mingh. Oc, weic zuqc baamz jienv zuiz mingh bun cing meih mv hiuv duqv Tin-Hungh, meih mv baamz jienv zuiz mingh. Hnangv nor nor bun cing yie hiuv duqv gorngv hnangv nor yie bungx laangc nyei a'hneiv nyei buatc taux meih nyei maengc, hiuv duqv meih mingh nyei dorngx, hiuv duqv meih sienx nyei sic. Naaiv benx hnamv oc, weic zuqc meih hiuv duqv hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnamv Ziouv nyei mienh naaic, hnamv Ziouv nyei mienh. Hnamv Ziouv nyei mienh aah, haaix dauh mienh hnamv Ziouv nor? Hnamv Ziouv nyei mienh aqv. Hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc, mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, meih mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Yesu hnangv nor hnamv mbuo oc. Mbuo se daaih hnangv nor hnamv mienh. Maaih mienh hnangv yie gorngv nor, yiem Cong-Mengh Waac, yiem ziex norm dorngx Ging-Sou buangv nzengc. Yiem Yo^han Sou 15 zaang 17 yiemc, Yesu gorngv, Naaiv se yie nyei lingc, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yo^han Sou 15 zaang 17 yiemc, laanh hnamv laanh. Hnamv nyei mienh hnangv nor zoux oc, mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou mbuo buatc mbuo benx wuom-ginv, benx wuom-paih, liouc Tin-Hungh nyei fuqv, liouc Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv mbuo baaux diuh nzung, hnangv diuh wuom, hnangv ndoqv nyei wuom, hnangv wuom-ginv wuom-guaengv liouc nyei wuom. Mbuo hnangv nor liouc wuom oc, liouc wuom oc, liouc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh naaic nyei hnamv liouc mingh. Mbuo mv zeiz wuom, mv baac Tin-Hungh nyei wuom liouc yiem mbuo nyei wuom-ginv, yiem mbuo nyei pipe. Mv baac pipe aqv zuqc mv duqv zaeqv, aqv zuqc mv duqv la'hopv. La'hopv daaih nor liouc mingh haaix dauh hopv oc. Yie lauh haic, yie mv maaih wuom-ginv aqv, mv baac zinh ndaangc yie faix ziouc yie buatc wuom-ginv oc, norqc jiex ndau oc, bungx liuz nqaaiv yiem wuom-ginv liuz, meih buatc liuz njiec ndiev mingh meih hopv wuom nyei fai? Ih zanc naaiv mbuo deic-bung oc, ga'ndiev maaih pipe camv gorqv, maaih pipe maaih deix jiex nzingx nzengc oc, bungx wuom cuotv daaih ngoi yangh nyei, mbuo hopv nyei fai? Weic naaiv corc mbuo zoux wuom-paih nyei mienh, wuom-ginv wuom-guaengv nyei mienh oc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei wuom-ginv wuom-guaengv weic bun wuom, cing-nzengc nyei wuom daaih taux haih bun taux mienh duqv hopv, bun mienh duqv longc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo zoux dongh nyungc hnangv nor liouc. Mbuo dau taux Tin-Hungh nyei hnamv naaic, Ziouv aah! Da'hnangv wuov dauh yiem Ye^le^mi Sou nor, Yie zoux nie zaangc, meih zoux nie zaangc, yie zoux nie nyei mienh, sueih binc meih nanv yie, ei jienv meih nanv aqv. Nanv zoux caengh, nanv zoux nzormc, nanv zoux bunv, sueih binc meih nanv, yie bun meih nanv. Yie zoux wuom-guaengv bun meih, bun meih nyei wuom liouc cuotv daaih bun taux mienh. Hnamv, dongh hnamv Ziouv se hungh hec nyei oc. Mbuo hnamv mienh dongh mienh hnamv mbuo deix hungh hec nyei. Mbuo hnamv dongh mienh hnamv Ziouv nyei mienh hungh hec nyei. Mv baac Yesu gorngv yietc nyungc daaih aqc jiex bun mbuo. Yesu ninh gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo hnamv mbuo nyei win-wangv. Hnamv mbuo nyei win-wangv oc. Matv^tai Sou 5 zaang 44 yiemc, Lugaa Sou 23 zaang 34 yiemc. Heuc mbuo zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Maaih deix mienh gorngv, Hnangv nor nor mienh zoux ndongc haaix doqc yie, mv baac yie hngongx gorx hungx jienv ninh mbuo mingh. Yesu mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Yesu heuc mbuo simv gorx nyungc mienh. Mv baac Yesu gorngv heuc mbuo zuqc hnamv ninh mbuo nyei. Maaih eix leiz gorngv mbuo hnamv nyungc mienh nor, mbuo mv maaih im nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mienh zoux doqc bun mbuo, zoux hoic bun mbuo naaic, se gorngv mbuo mv hnamv ninh mbuo oc, mbuo mv guangc bun ninh mbuo, mv gunv gorngv ninh mbuo tov fai mv tov oc, mbuo ganh maaih im nyei baengc, im nyei maengc yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv Yesu gorngv heuc mbuo oc, heuc mbuo zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Mv baac ninh mv zeiz heuc mbuo gorngv, zanc-zanc caux jienv ninh mbuo zoux ndau zoux doic. Se gorngv haaix dauh zanc-zanc hoic meih nyei maengc, zanc-zanc baaic meih nyei sienx fim, m'deix mienh maaih zuqc simv nqoi. Ging-Sou ninh gorngv, kuv mienh caux waaic mienh zoux doic, mv dungx nduov ganh oc. Kuv mienh caux waaic mienh zoux doic, zoux doqc nor kuv mienh aah zoux waaic aqv. Se gorngv haaix dauh mienh oc, caux mbuo haih doqc zuqc mbuo oc, toxic janx nyei waac gorngv, caux m'dauh doic haih doqc zuqc yie, simv gorn dauh doic. Mv duqv caux m'dauh doic. Se gorngv yie caux m'dauh doic yuoqc yie zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, simv nqoi. Yie mingh mv buonc mienh biauv nduov yie zoux zuiz, simv nqoi, mv duqv caux ninh mbuo. Ging-Sou heuc mbuo zuqc hnangv nor simv oc. Naaiv naaic jien gorngv nyei, zorqv mbuo doqc Ging-Sou lorqc, mbuo buangv nzengc dongh nyungc simv. Hnangv ninh daaih gorngv haaix nyungc haih guoqv duqv zuqc mbuo, Ging-Sou gorngv haaix nyungc haih guoqv duqv zuqc mbuo, heuc mbuo simv nqoi. Kungx Singx Lingh hnangv haih zoux gong yiem sienx Yesu mienh nyei maengc, cingx daaih bun mbuo haih maaih dongh Tin-Hungh nyei hnamv. Ziangh Singx Lingh nyei biouv, mbuo zuqc ziangh Singx Lingh nyei biouv se haih maaih ziangh Singx Lingh nyei hnamv. Maaih mienh ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc gengh taux hnamv nyei jauv go gorqv, ninh mv zeiz dongh Tin-Hungh nyei hnamv, mv baac baamh gen nyei hnamv oc. Mv baac dongh nyungc hnamv dongh Tin-Hungh nyei hnamv naaic, dongh ziangh Singx Lingh nyei biouv nyei hnamv naaic, kungx Singx Lingh ganh haih zoux, mbuo naaic mbuo mv haih hnamv oc. Mv dauh mienh mbuo ganh nyei auv mbuo zungv haih aqc duqv hnamv, weic zuqc mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo zoux zuiz-mienh, i dauh zuiz-mienh naaic hnangv janx nyei waac gorngv nor, hnangv i dauh ndienh-nzeic. Hnangv i dauh ndienh-nzeic oc, maaih jienv forng wuov, nyungc ndienh-nzeic dongh ninh mbuo ndopv maaih jienv forng wuov. Liuz ninh mbuo gorngv maaih i dauh ndienh-nzeic nor, duih sorng, i hmuangv ndienh-nzeic yiem jienv sorng gu'nyuoz, tiux jienv bieqc winh ndiangx-kuotv ga'hlen mingh duih jienv sorng. Ninh auv gorngv, Yie juangv haic nitv dangh meih maah! Ninh nqox gorngv, Mv duqv nitv yie fatv aqv, meih nzopv yie mun haic. Ninh auv mingh nitv fatv deix ninh, ninh nqox biaux mingh weic zuqc ninh ndienh-nzeic baqv zuqc ninh. Ninh auv nitv ninh nqox, ninh nqox nitv duqv ninh auv, nitv duqv, i dauh nitv duqv. I dauh meih nitv yie, yie ngopv yie juangv gorx daic, mv baac mv hnamv taux juangv aqv. I dauh daaih nzaeng nqemh meih nitv yie, nitv meih. Njiec norm jiez sin daaih i dauh jauv daic mi'aqv, weic zuqc ninh mv maaih jorm nyei sin nitv doic daaih liuz i dauh juangv daic. Weic zuqc ninh mbuo hnangv ndie-nzeic nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor oc. Kungx Singx Lingh ganh hnangv zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv naaic, bun mbuo haih maaih nyungc. Mv zeiz nor mbuo mv baac hnangv ndie-nzeic nor, meih nitv mv duqv yie weic zuqc meih yaac gorngv zuqc doqc dorngc deix yie, meih yaac gorngv piatv deix yie, meih caaiv zuqc yie, meih muoqv zuqc yie, meih gorngv deix mv horpc yie. Maaih nyungc oc. Cuotv liuz mbuo maaih Tin-Hungh Singx Lingh zoux gong, ziangh Singx Lingh nyei biouv dongh Singx Lingh biouv yiem Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 23, 22 taux 23 oc. Hnamv naaic se benx yietc nyungc Singx Lingh ziangh nyei biouv. Hnyouv ndaauv, zoux longx, dongh deix naaiv ziex nyungc Singx Lingh ziangh biouv, nduoh nyungc Singx Lingh nyei biouv naaiv oc. Nduqc nyungc naaic dongh Singx Lingh zoux naaic bun mbuo hnamv. I hmuangv mv hnamv doic fai jiu-baang mienh mv hnamv doic, mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo mv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Corc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv hnamv. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, mv haih hnamv baamh gen fai gorngv baamh gen nyei ga'naaiv. Naaiv naaic yietc nyungc mbuo mangc longx. Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 15 yiemc taux 17 yiemc, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv daaih hnangv nor gorngv oc. Heuc mbuo mv dungx hnamv baamh gen. Haaix dauh hnamv baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Mbuo mangc oc, haaix dauh mienh jiez gorn hnamv baamh gen oc, yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo jiez gorn leih go Tin-Hungh, ninh mbuo mv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Ninh mbuo oc, mbuo buatc taux hnangv maaic Yesu wuov dauh nor, wuov dauh naaiv tengx Yesu goux nyaanh nyei mienh. Ninh goux Yesu nyaanh mienh, mienh dorh ndie daaih fongc horc, dorh ndie daaih an Yesu nyei zaux, dorh mba'biei mingh corc. Ninh mueic jieqv gorngv, ninh gorngv, dorh deix youh ndaang mingh maaic daaih nor, tengx mienh jomc mienh. Maaih toix ninh nongc deix nyaanh daaih, ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz nqa'haav oc, ninh dorh Yesu mingh maaic 30 norm zinh. 30 norm zinh naaic yiem loz-ngaengc waac naaic zoux aiv jiex nyei bou nyei mienh. Aiv jiex nyei bou naaic maaih maaic 30 norm zinh. Ninh dorh Yesu mingh maaic hnangv zoux bou aiv jiex nyei bou nor. Mv baac mbuo buatc ninh nyei maengc hnangv nor, mingh naeqc jaang ndortv njiec ga'sie jaang-huv, mienh jangx taux norm mbong dongh dauh lov mienh nyei mbong. Ninh mv maaih hnyouv goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo buatc oc, gengh jienv nyei naaiv mbuo buatc oc, hnamv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, mbuo mv haih hnamv baamh gen. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo mv horpc zuqc guei baamh gen. Hnamv baamh gen nyei naaiv mbuo buatc mbuo nyei maengc consumed by this world, by worldly standard. Baamh gen nyei ziex nyungc juoqc setv, baamh gen nyei hnamv, baamh mienh hnangv nor hnamv, baamh mienh hnangv nor zoux mbuo yaac zoux. Naaiv hnamv baamh gen nyei jauv naaic hnangv nor. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnamv nyungc-nyungc Tin-Hungh hnamv nyei, hnamv nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei, Tin-Hungh gorngv nyei, Tin-Hungh zoux nyei, gorngv nyei, yiem Ging-Sou waac mbuo zuqc hnamv oc. M'deix i nyungc naaic jiez gorn nyei waac. Da'faam nyungc yie gorngv taux ih hnoi nyei se dongh naaiv oc. Hnamv nyei cih cunx ndorqc. Hnamv nyei cih cunx ndorqc naaic haaix nyungc oc? Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv hnamv nyei cih cunx ndorqc, hnamv hnangv Yesu hnamv wuov nor. E^fe^so Sou 5 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. 1 Yo^han Sou 4 zaang 8 yiemc. Hnamv hnangv Yesu nor hnamv. Mbuo buatc Yesu nyei maengc oc, mbuo mangc taux ninh nyei maengc, Yesu hnangv nor zoux, maiv maaih hnamv, maiv zeiz zien sienx Tin-Hungh mienh. Naaiv ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh aeqv, hnamv nyei cih cunx ndorqc naaic haaix nyungc oc? Meih hnangv nor hiuv duqv meih maaih hnamv. A'jang gorngv deix mienh oc, ei Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei lingc bun cing gorngv meih hnamv Tin-Hungh, meih muangx Tin-Hungh nyei waac, meih leih nqoi baamh gen, meih mv baamz zuiz. Naaiv bun mengh gorngv hnamv oc. Hnamv nyei cih cunx ndorqc, da'yietv nyungc oc, yiem siev. Yiem siev oc. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh Dorn daic weic mbuo. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Naaiv benx siev nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. 1 Yo^han Sou 4 zaang 10 yiemc. Naaiv benx siev nyei hnamv. Mbuo hnangv nor siev weic Tin-Hungh. Jiez gorn mbuo buatc oc, jiez gorn siang-sienx Yesu mienh oc, ninh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem Gong-Zoh Sou oc, mbuo buatc 2 zaang, 3 zaang, ninh mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo yietv sienx Tin-Hungh daaih oc, ninh mbuo siev nzengc nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei weic Tin-Hungh. Ninh mbuo maaic ninh mbuo maaih nyei ndau, maaic ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv daaih tengx dorh mienh jiex mienh, siev weic mienh, ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo buatc oc, buatc duqv cing, buatc duqv nqaengc gorx Tin-Hungh zoux nyei gong naaic, hnamv naaic da'yietv nyungc benx siev nyei hnamv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo siev haaix nyungc weic Tin-Hungh, mbuo hnangv nor siev haaix nyungc weic mienh, mbuo naaic gaax hnangv nor. Siev mbuo ganh aqc jiex, siev deix baav nyaanh duqv nyei lorqc, siev deix baav ziangh hoc duqv nyei lorqc, mv baac siev mbuo ganh nor gengh aqc jiex yiem mbuo nyei maengc naaic. Haaix nyungc mbuo mv hnamv daaih mbuo nza'hmien buonc oc. Yie ganh yie lorqc gorngv niouv cie oc, mbuo zungv haih siev yaac aqc mbuo ganh aac. Mienh jiex ndaangc mv dien mbuo hnangv, mbuo zungv haih qiex jiez mienh nyei, mv siev mbuo ganh, mbuo gorngv, Ov, sueih binc meih mingh ndaangc aqv. Mbuo mv maaih yaac aqc siev nyei jauv aac, siev mbuo ganh nyei maengc nyei jauv naaic zoqc nyei oc. Mv baac hnamv nyei cih cunx ndorqc naaic da'yietv benx siev nyei. Hnamv nyei cih cunx ndorqc da'nyeic nyungc naaic benx horpc fim dongh eix nyei, unity. Janx nyei waac gorngv maaih horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv nyei. Maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, buatc mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih horpc fim dongh eix nor, biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv gengh benx longx jiex cih cunx ndorqc. I hmuangv naaic mbuo buatc oc, i dauh zuiz-mienh zungv buatc aqc jiex bun mv haih horpc aqv. Cuotv liuz maaih Tin-Hungh nyei hnamv zoux cih cunx ndorqc oc. Nor mbuo buatc taux ninh mbuo buatc maaih hnamv. Jiu-baang aengx maaih ziex buonc mienh zorpc jienv. Cuotv liuz ninh mbuo maaih hnamv oc, Tin-Hungh nyei hnamv. I hmuangv zungv aqc aqv, aengx jiu-baang mienh ziex buonc zorpc jienv. Cuotv liuz mbuo mangc Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo cih cunx ndorqc. Cuotv liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo hnamv Tin-Hungh maaih nyungc dongh diuc hnyouv naaiv mbuo mv haih oc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 12 yiemc gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Naaiv eix leiz naaiv ninh gorngv mienh mv buatc jiex Yesu, mienh mv buatc jiex Zaangc Diex, mienh mv buatc jiex Singx Lingh. Mv baac mienh buatc taux sienx Yesu nyei mienh oc, buatc ninh mbuo gengh maaih hnamv, maaih dongh diuc hnyouv. Naaiv nyungc zeiv oc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu mbuo caux mv deix doic camv gorx. Liuz mv baac ih zanc mbuo sienx Yesu daaih, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu naaic mbuo nyei jaa mv maaih hnamv nyei dorngx. Liuz mv baac ih zanc mbuo sienx Yesu daaih weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh, mv sienx Tin-Hungh mienh mangc, o, gaax zinh ndaangc ninh mbuo ndongc naaiv mv hnamv doic, mv baac ih zanc ninh mbuo ndongc naaiv hnamv. Hnangv nor naaic yie mbuo mv baac hiuv duqv dauh Tin-Hungh. Mv gunv gorngv meih gorngv nyei ninh mbuo zungv muangx, mv baac ninh mbuo mangc buatc Tin-Hungh yiem meih nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor ninh gorngv nyei eix leiz naaic, ninh gorngv mv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh se gorngv mbuo laanh hnamv laanh. Maaih dongh diuc hnyouv, maaih laanh hnamv laanh naaic, mienh ziouc buatc taux. Mbuo nyei fu'jueiv baac, mbuo nyei fun baac, mbuo nyei faqv baac, haih nziaauc doic baac, muoz-doic baac, gong nyei doic baac, mv gunv haaix dauh dongh mbuo buangh zuqc nyei baac oc. Mbuo nyei zingh ginx naaic, gauh mbui jiex naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei. Gauh mbui jiex naaic yiem mbuo ziangh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mbuo nyei fu'jueiv ninh mbuo buatc taux mbuo zunh mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv, ninh mbuo mangc taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei zoux gong doic mbuo zunh taux Tin-Hungh jauv, ninh mbuo mangc gaax mbuo zoux nyei maengc, mbuo ziangh nyei maengc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, mienh mv buatc jiex Tin-Hungh, mv baac se gorngv mbuo maaih laanh hnamv laanh, naaiv benx cih cunx ndorqc, benx dongh maaih horpc fim dongh eix nyei. Laanh hnamv laanh maaih eix leiz gorngv horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. M'deix i hmuangv naaic horpc fim dongh eix haic, ninh mbuo dorng jienv jaa buatc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei. Zinh ndaangc gorngv maaih sic camv gorx, mv baac ih zanc hiuv duqv Tin-Hungh daaih ninh mbuo maengc ganh nyungc. Hnangv nor nor mbuo mv zuqc gorngv mbuox mienh oc, mbuo muoz-doic maaih sic, maaih jaa nyei sic, maaih hmuangv doic sic, ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh aqv. Hnangv Baulo gorngv naaic, yie zungv zuqc gorngv taux Tin-Hungh kuv fienx mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo haiz taux mbuo nyei maengc, buatc taux mbuo nyei maengc ninh mbuo sienx aqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, daaih corc hnangv zinh ndaangc nor oc, mv bun Tin-Hungh goiv yienc, mv maaih hnamv, corc aengx dau nzuonx ga'aengx gauh waaic zinh ndaangc wuov nor nor, zuqc daanh. Mv daan zuqc daanh oc, ninh mbuo mangc taux, o, naaic sienx sienx zoux mv cuotv nyungc, zungv sienx daaih corc gauh ginc biv yie mbuo. Naaic mv haih tengx yie mbuo nyungc. Naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei eix leiz njaaux taux gorngv maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc. Maaih Tin-Hungh hnamv naaic ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Jienv nyei hnangv naaiv jiez gorn yiem mbuo ganh nyei maengc, hnamv nyei cih cunx ndorqc naaic, yiem mbuo ndongc haaix nzorng fai simv nqoi orqv nyei sic. Hnamv nyei cih cunx ndorqc da'faam nyungc oc, yiem mbuo haaix nor nzorng simv nqoi orqv nyei sic. Mbuo gorngv mbuo maaih hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih hnyouv hnamv mienh nyei mienh, mbuo hnamv jiu-baang doic nyei mienh, hnamv sienx Yesu nyei mienh, meih mbuo nyei cih cunx ndorqc, hnamv nyei cih cunx ndorqc naaic, mbuo ndongc haaix nzorng, mbuo ndongc haaix simv, nzorng zuiz, simv zoux waaic nyei mienh. Mbuo mangc naaiv Singx Nzung Sou 97 zaang da'10 yiemc, meih mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv nyei sic. Mbuo muangx lorqc, Singx Nzung Sou 97 zaang da'10 yiemc, meih mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv nyei sic. Naaiv benx cih cunx ndorqc. Cih cunx ndorqc taux gorngv hnamv Ziouv, mbuo ndongc haaix hnamv Ziouv, bun cing gorngv mbuo ndongc haaix nzorng, ndongc haaix nzorng orqv nyei sic. Mbuo haiz naaiv Ging-Sou nyei, naaiv ninh gorngv taux gorngv nzorng orqv nyei mienh aac. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei fu'jueiv zoux mv benx nor mbuo nzorng ninh mbuo zoux orqv nyei sic, liemh ninh mbuo fu'jueiv nzorng nzengc mv zeiz. Mbuo zuqc hnamv ninh mbuo, mbuo nyei fu'jueiv oc, da'hnangv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo dongh zuiz nyei ziangh hoc Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo zuqc haih nqaeqv duqv naaiv, mbuo zuqc haih mangc duqv tong, mbuo hnangv nor haih nzorng orqv nyei sic, liemh hnamv dongh zoux orqv nyei mienh aac. Weic zuqc naaiv oc, Tin-Hungh ninh hnangv nor mangc taux mbuo. Naaiv se gorngv mbuo gengh hnamv nyei cih cunx ndorqc naaiv hnangv nor, oix zuqc nzorng dongh Tin-Hungh nzorng nyei, nzorng orqv nyei sic. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'6 gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Hnamv mienh nyei mienh oc, hnamv wuov joux eix leiz naaic, hnamv naaic aqv, mv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz. Yie gorngv mbuox mbuo, haaix dauh zoux mbuo doic, haaix dauh zoux mbuo hmuangv doic, haaix dauh zoux mbuo jiu-baang doic, haaix dauh zoux mbuo haih nziaauc doic, zoux mbuo gong doic, zoux mbuo nyei haaix nyungc doic baac, se gorngv oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnamv mbuo nor oc, ninh mbuo mv a'hneiv mbuo zoux waaic nyei sic. Mbuo zoux waaic sic ninh mbuo ndongc haaix donv mbuo, ndongc haaix kuinx mbuo, ndongc haaix gorngv mbuo, ndongc haaix mbuox mbuo. Yie gorngv yie maaih doic zoqc nyei, cien nyei doic oc, gengh zoqc nyei, nyei mbu'ndoqv naaiv zungv saauv duqv hingh nyei. Mv deix doic nor ninh mbuo naaic zuqc nor, se gorngv ninh mbuo naaic zuqc mbuo nor mbuo mbuoqc mv duqv mi'aqv. Mv baac ninh mbuo zoux nyei doic ninh mbuo naaic zuqc yie mbuoqc duqv nyei. Ninh mbuo naaic gaax yie, Ih hnoi mv caamx, meih hnangv nor zoux sic bun meih auv? Ninh mbuo mv buatc oc, mv baac ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh buatc nyei. Se gorngv yie zoux loz bun yie auv oc, yie gorngv-baeqc nduov ninh mbuo gorngv, mv oix ndortv hmien daaih gorngv, Ov, yie zoux loz bun yie auv lorqc nor, ninh mbuo a'hneiv nyei yie hnangv nor ziangh nyei maengc. Mv baac yie gorngv-baeqc dorngc zuiz Tin-Hungh. Hnangv nor nor yie hiuv duqv gorngv ninh hnangv nor naaic aqv. Maaih deix nor ninh mbuo zungv maiv doix naaic taux mbuo deix jauv. Mv baac yie nyei doic, mv deix doic naaiv ninh mbuo gengh longx haic nyei doic. Liuz yie wuov zanc doqc sou ziouc ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei hnangv nor, baac ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc, ninh mbuo ganh nyei buangh zuqc nyei sic, ninh mbuo yaac daaih zoux doic. Mv deix doic naaiv ninh mbuo yaac naaic taux weic zuqc ninh mbuo oix, mv zeiz gorngv naaic taux baaic nyei hmien. Naaic weic zuqc bun yie oix benx kuv mienh, weic zuqc mbuo benx doic, mbuo benx hieqv, nzioux hieqv oc. Yie naaic taux ninh mbuo fih hnangv nyei. Mv douc hnoi naaiv meih baamz zuiz dorngc Tin-Hungh nyei fai? Meih zoux haaix nyungc zuiz dorngc Tin-Hungh nyei fai? I diuc oc, corc ninh mbuo zoux zuiz nor ninh mbuo daaih zuqc nyiemc aqv. Mv zeiz nor ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux mv baac ninh mbuo mv nyiemc, ninh mbuo gorngv-baeqc nor, ninh mbuo aengx dorngc Tin-Hungh yaac aengx gorngv-baeqc nduov yie mi'aqv. So wuov zuqc hnoi ninh mbuo gorngv, yie nor se hnangv nor hnangv nor, ninh mbuo dau. Weic zuqc oix zuqc maaih zingx nyei doic hnangv nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic. Haaix dauh a'hneiv mbuo zoux waaic nyei sic naaic, ninh mbuo mv hnamv mbuo. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv nyei, mbuo zoux nyei sic ninh mbuo mv guen mv goux, mbuo zoux waaic nyei zuiz, ndortv deic nyuoqc nyei zuiz, mv baac ninh mbuo mv guen mv goux naaic, ninh mbuo mv hnamv. Yie mv gunv gorngv ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv, zoux mbuo nyei domh mienh, zoux mbuo nyei ong, zoux mbuo nyei gux, zoux mbuo nyei fun, zoux mbuo faqv baac, se gorngv mbuo zoux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz mv baac mv maaih haaix dauh donv mbuo, kuinx mbuo, gorngv mbuox mbuo oc, naaic ninh mbuo gengh mv hnamv mbuo. Ging-Sou nyei hnamv naaic, hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Meih mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv nyei sic. Maaih dauh doic ninh gorngv mbuox yie oc, meih hiuv duqv nyei, zinh ndaangc ninh gengh hiuv duqv Tin-Hungh oc. Ndaaih hnangv nyei youz gorngv mbuox yie nor, ninh gorngv maaih deix mienh gorngv mv hopv diuv nor mv maaih doic nor, ninh gorngv. Ninh nyei youz gorngv, deix doic naaic caux yie hnangv nor. Yie gorngv mbuox ninh oc, nyei youz wuov zanc ninh mv gaengh daic wuov, yie gorngv mbuox ninh, meih hiuv duqv nyei, deix doic naaic meih buangh zuqc kouv naanc nor mv maaih dauh mienh daaih mangc meih. Yie hnangv nor gorngv ziex nzunc nyei oc, mv baac ninh mv gaengh buangh zuqc naaic ninh mv muangx oc. Nqa'haav ninh gengh buangh zuqc naanc zingh daaih, dongh deix doic mv maaih dauh daaih mangc ninh. Mv maaih dauh daaih mangc ninh oc. Mv baac dongh zien doic zinh ndaangc haaix zanc gorngv mbuox ninh, mv baac ninh laaic duqv deix mienh hemx ninh, laaic duqv ninh maa ninh die naaic hemx ninh, laaic duqv ninh gorx naaic hemx ninh, laaic duqv jiu-baang doic naaic gorngv hemx ninh. Dongh deix mienh naaiv dorh mingh mangc ninh, dongh deix mienh dongh hnamv ninh, heuc ninh mv duqv zoux waaic. Mv baac dongh sueih bieqc ninh zoux nyei jauv, sueih bieqc ninh zoux waaic deix naaic mv hnamv ninh. Yie gorngv mbuox ninh zinh ndaangc, yie gorngv mbuox ninh, haaix dauh hnamv meih nduov doqc meih nyei piem waaic? Haaix dauh heuc meih doqc meih, meih zoux nyei doic longx haic, jaa doqc meih, jaa doqc meih, jaa doqc meih, bun meih maaih cancer, bun meih maaih baengc, doqc meih nyei piem waaic, bun meih daic siepv deix, naaic hnamv haic meih, meih doic. Yie gorngv naaic mv zeiz meih doic maah, naaic ninh nzorng gorngv meih, mv baac ninh nduov meih, meih hngongx daaih, weic zuqc meih ba'laqc hngongx gorx, meih caux hngongx nyei doic daaih liemh deix doic nduov meih. Ninh mbuox mv duqv yie hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Mv baac nqa'haav ninh bueix jienv mv haih dongz oc, dorh jienv dienx. Ninh gorngv, Gorx, meih gorngv zeiz nyei. Ninh nqa'haav ninh daic mingh oc, yie mbienv ninh nyei la'fapv nyei dorngx. Yie gorngv, Dauh lov naaic yie njaaux hnyouv ninh mv muangx lorqc. Yie mbienv ninh nyei ga'naaiv oc. Yie koi buatc ninh nyei fienx dongh zinh ndaangc ninh youh jiex Portland. Yie mingh doqc sou mingh, yie fiev faaux jiex mingh. Wuov zanc ninh caux feix youz mbuo youh jiex Portland. Yie fiev bun ninh, yie laaic duqv gorngv, Dauh lov, yie haaix zanc mingh gorngv mbuox ninh, gorngv mbuox ninh Tin-Hungh hnamv ninh, mv muangx yie. Yie mingh doqc sou, yie mbuox ninh yiem biauv coc ninh mbunh jienv ga'kuotv bun yie oc. Liuz yie fiev fienx, yie laaic duqv ninh mv doqc naaic, yie mbienv kuaaiv sou buatc m'zeiv fienx daaih, yie jangx taux nyei wuom-mueic, jangx taux yie ndongc haaix cau fiem taux ninh. Yie naaic longx nyei gorngv mbuox ninh, mv baac ninh laaic duqv ninh gorx mv longx bun ninh, zanc-zanc gorngv ninh, ninh mv oix muangx. Yie gorngv mbuox mbuo maah, mienh cau fiem taux mbuo daaih se daaih gorngv mbuox mbuo. Maaih auv gorngv heuc meih mv duqv hopv diuv naaic, mv zeiz gorngv ninh oix gunv meih. Ninh mv oix bun meih daic oc. Meih doic gorngv gunv hopv maah, naaic ninh oix doqc meih bun meih oix daic. Naaic mv zeiz longx nyei doic. Naaiv naaic mv zuqc yie gorngv taux mbuox mbuo oc. Maaih m'nqorngv-famv nyei mienh, maaih cong-mengh mienh naaic, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Haaix dauh mv maaih haaix dauh cai gorngv naaic hopv benx cancer oc. Mv maaih haaix dauh cai taux naaic. Pou-tong mienh wuov kauv hoqc mienh oc. Mv baac maaih mienh gorngv naaiv meih doic longx haic doqc meih. Naaic mv zeiz oc. Meih doic longx mienh oix zuqc longx nyei doic naaic. Meih hnamv Ziouv nyei mienh naaic oix zuqc nzorng orqv nyei sic. Mbuox meih mv duqv hnangv nor zoux. Yie gorngv mbuox mbuo oc, yiem mbuo maengc naaiv hnamv nyei cih cunx ndorqc naaic, yiem Maako Sou oc, ninh gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, longc nzengc, mv zeiz longc deix hnangv. Hnamv nyei cih cunx ndorqc naaic se mbuo hnangv haaix nor hnamv mienh oc. Hnangv nor hnamv mienh, maaih Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem mbuo nyei hnamv oc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'ziepc nyeic gorngv, hnangv naaiv oc, mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz. Ninh gorngv sienx Yesu mienh hiuv duqv nyei. Mbuo gorngv mbuo hiuv duqv nyei, haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh gorngv mbuo haih hiuv duqv gorngv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh mv zoux nyei. Ging-Sou ninh gorngv mangc ndiangx oc, mangc ndiangx liuz mbuo buatc ninh biouv, mbuo hiuv duqv haaix nyungc ndiangx aqv. Zoux horpc caux hnamv gorx-youz se benx cih cunx ndorqc orqc. Naaiv bun taux mbuo hnangv nor mbuo nyei maengc nor, meih hiuv duqv Ziouv nyei mienh nor, meih zuqc zoux horpc nyei jauv. Meih zoux horpc nor, meih yaac mbuox gorx-youz zoux horpc, meih yaac hnamv dorh zoux horpc nyei gorx-youz. Weic naaiv oc, se gorngv haaix dauh zoux horpc nyei mienh nor, mbuo yaac buangh zuqc naaic mbuo haih benx doic longx gorqv. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, haaix dauh zoux horpc Tin-Hungh, yie oix zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh yietv benx doic. Yie buangh zuqc janx-doic hnangv oc, buangh zuqc janx mv buatc jiex ninh yietc dangh oc. Mv baac ninh gorngv ninh maaih hnyouv oix hiuv duqv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv oix ei Tin-Hungh. Mbuo maaih nyungc hnyouv nor mbuo buatc haih zuoqc gorx, mv buatc jiex mv baac haih zuoqc nyei. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv maaih dauh oc, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv ei Tin-Hungh, maaih hnyouv muangx Tin-Hungh, maaih dauh mv hnangv nor oc. Mv gunv yiem i hmuangv, mv gunv yiem jiu-baang, mv gunv yiem muoz-doic haaix nyungc baac, maaih dauh mv hnangv nor nor, ndongc haaix maaih sic ziangx, weic zuqc mv mbienc naaiv oc. Naaiv naaic hnangv nor. Hnangv nor setv mueiz waac oc, hoqc taux hnamv nyei cih cunx ndorqc. Mbuo hnamv gaax mbuo nyei maengc, mbuo piatv ndongc haaix gouv? Mbuo hnamv gaax mbuo nyei jiu-baang nyei maengc, mbuo daaih ndorqc taux naaiv nor, mbuo piatv ndongc haaix gouv? Mbuo buatc cing nyei oc, Tin-Hungh se hnamv nyei gorn. Ninh hnangv nor hnamv. Mbuo yaac buatc cing nyei oc, hnamv nyei cih cunx ndorqc haaix nyungc yiem Ging-Sou, hnamv hnangv Yesu nor hnamv nor. Yesu nyei hnamv se benx siev maengc nyei hnamv oc. Hnangv nor mbuo siev mbuo nyei maengc weic haaix nyungc fai? Siev deix mbuo nyei ziangh hoc siev mv duqv oc. Siev deix mbuo nyei zinh mingh haaix ndau mbuo zungv siev mv duqv oc. Hnangv nor mbuo hnangv naaiv siev mbuo nyei maengc oc. Naaiv gengh zoqc nyei. Hnamv oix zuqc hiuv. Hiuv duqv nyei mienh oix zuqc hnamv. Hnamv nyei mienh oix zuqc ei. Naaiv naaic mbuo buatc taux yietc kang jiex kang, meih mv haih ei se gorngv meih mv hiuv. Meih yaac mv haih hnamv se gorngv meih mv hiuv oc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo se daaih hnamv, hnamv se daaih ei. Hnamv oix zuqc zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Hnamv oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnamv oix zuqc zoux mengh nyei, biux mengh taux hnamv nyei. Yiem naaiv jiu-baang naaiv yie hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei zoux, hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv laanh hnamv laanh aqv. Mbuo ei Tin-Hungh nyei mienh nor, yie hiuv duqv gorngv naaic mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv mienh aqv. Se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh naaic, aqc duqv bun mbuo gengh hnamv. Mbuo mv haih hnamv mienh oc, leiz zoux hoic mienh mv haih nyei. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh oc, liuz nor bun ninh Dorn daaih daic weic mbuo. Mbuo hnangv nor dau taux nyungc hnamv oc. Maaih mienh hnangv nor zoux bun mbuo, mbuo hnangv nor dau oc. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih hnyouv hnamv. Maaih hnyouv hnamv naaic Singx Lingh zoux nyei gong oc. Maaih Tin-Hungh, maaih hnamv nyei maengc oc. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Yie naaic taux yie ganh oc, hnamv Tin-Hungh nyei fai? Hnamv gorx-youz nyei fai oc? Naaiv hnangv yie gorngv oc, hnamv dongh hnamv mbuo deix hungh hec gorx, hnamv dongh mv hnamv mbuo deix ni, hnamv mbuo nyei win-wangv deix ni oc. Yie gorngv mbuox mbuo oc, mv gunv mienh zoux ndongc haaix baac, mienh gorngv ndongc haaix baac, yie ganh ginv oc, yie ganh ginv nzorng mienh. Hnangv nor ninh bun yie mv maaih im nyei maengc oc, mv maaih im nyei maengc, mv maaih guaix nyei maengc yiem yie ganh nyei maengc. Yie mv oix ziangh yie maengc gorngv, o, mienh hnangv zoux liuz yie haih hnyouv im. Mv baac yie ganh yaac ginv oc, dongh nyungc mienh nor yie yaac mv caux fih hnangv nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zorqv caux nyungc mienh nor hnangv mbuo nyei buoz zuqc taatv mingh oc, mv lauh lauh zuqc mbaeqv nqoi, mv lauh zuqc mbaeqv nqoi. Yie nyei maengc yie buangh zuqc mienh oc, yie oix ziangh dongh ei jienv Tin-Hungh waac nyei. Yie ganh buangh zuqc mienh nor, maaih deix mienh ninh mv gorngv taux haaix nyungc lorqc, yie mv haiz jiex ninh daanh Tin-Hungh waac, mv haiz taux daanh, daanh taux Tin-Hungh. Weic zuqc yie caux ninh mbuo gorngv waac, yie gorngv daaih hnangv Ging-Sou gorngv hnamv nyei oix zuqc zieqv leiz. Yie daaih gorngv waac zaqc nyei, gorngv waac hnangv nor seix nyei, mv baac yie mv maaih haaix nyungc gorngv daaih gorngv baac baac gorngv daaih zuoqv mienh, gorngv hoic mienh. Yie daaih gorngv zaqc Tin-Hungh waac nyei. Buangh jienv hmien ninh mv gorngv lorqc, mv baac yiem mbuo nyei maengc nor mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Hnangv gorngv maaih deix mbuo mv hiuv duqv buatc da'bauv gux yiem huox fai meih njiec dangh bun ninh mbuo oc, ninh mbuo zungv a'hneiv gorx naaic daaih mienh mv bei. Mbuo zungv mv zuqc gorngv nyungc-nyungc waac, ninh mbuo gorngv, o, buangh zuqc dauh mienh, mbuo zungv hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv mbuo hnangv. Mv baac gorngv buatc zuqc dauh mienh zuoqc nyei njiec dangh bun yie. Hnangv nor, naaiv ninh gorngv hnamv se benx cih cunx ndorqc, gengh hnangv nyei cih cunx ndorqc, gengh hlo nyei cih cunx ndorqc. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong oc, cuotv liuz mbuo mbuoqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, ziangh Singx Lingh nyei biouv, mbuo maiv haih hnamv. Hnangv nor haih hnamv oc. Nzunc baav mbuo ganh i hmuangv zueiz jienv ndau oc, mbuo fiuv sic mbuo zungv haih qiex jiez weic zuqc haaix nyungc? Mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv i hmuangv zungv haih hnangv nor nor, hnangv nor ga'hlen nyei mienh ni, hnangv nor mv sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, mbuo gauh fai haih hnamv cuotv liuz bun Singx Lingh nyei zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo nyei deic-bung oc, yietc hnyangx oc, mbuo zorqv yietc hnoi daaih. Maiv gunv naaiv yietc hnyangx zorqv yietc hnoi daaih mv lauh oc, taux aqv, ninh gorngv, o, benx hnamv nyei hnoi nor. Mv gunv mbuo zoux ndongc haaix mv benx, mv baac ih hnoi mbuo zoux hnamv. Mv gunv zinh ndaangc yietc seix mienh mv maaiz jiex biangh, mv baac mbuo maaiz dorv biangh. Mv gunv zinh ndaangc yietc liuz mv dorh mingh nyanc hnaangx, mv baac mbuo dorh donx nyanc hnaangx. Mbuo mv dorh nor mienh daanh mbuo oc, mv nor mbuo zuqc zoux. Yie maaih dauh doic ninh gorngv, zuqc mingh dorh mingh nyanc hnaangx loh, mv zeiz dauh mienh daanh mbuo, haaix dauh zoux nzengc mbuo mv zoux nor daanh. Yie gorngv, hnangv nor naaic meih hnoi-hnoi hnangv nor zoux. Zorqv meih mv zeiz hnoi-hnoi yiem biauv zoux yietc hnyangx, meih nyei doic zoux nzunc meih nyaiv daaih zoux naaic, zoux daaih bun meih auv za'gengh jaa daanh, meih nqox jaa daanh, mv zeiz zien hnamv. Weic zuqc hnamv naaic hnoi-hnoi fai fiuv sic. Mv zeiz mienh buatc mbuo zoux, mv buatc yaac zoux. Yiem mbuo biauv naaic mienh mv buatc orqc, meih biux mengh hnamv bun meih hmuangv doic naaic gauh jaaix jiex dongh mienh buatc meih zoux nyei. Naaiv hnangv nor, yiem biauv naaic meih gorngv waac bun meih auv, gorngv waac bun meih nqox. M'sieqv dorn orqc, mbuo gorngv waac tongx nimc mbuo nyei nqox nyei. Ging-Sou gorngv mbuoqc mbuo nyei nqox hnangv mbuo mbuoqc zuqc Yesu Giduc nor. Meih yiem biauv meih hnangv nor gorngv daaih orqc, ninh buatc taux naaic hnangv nor gauh longx jiex dorng zuangx mbuoqc. Jangx dorn fih hnangv nyei orqc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor siev ninh maengc. Yiem biauv hnangv nor hnamv, mv zeiz gorngv dorng zuangx buatc naaic gauh jaaix jiex mienh buatc nyei. Hnangv nor nor mbuo nyei auv mbuo nyei nqox mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaic zeiz nyei lorqc, ninh yiem biauv ninh hnangv nor nyei, yiem naaiv ninh hnangv nor nyei. Naaic meih mv zuqc yietc hnyangx zoux nzunc gorngv meih juangc jienv ndau nyanc hnaangx orqc, gorqv-mienh caux gorqv-mienh gorngv gorqv-mienh zoux nyeic, mv zeiz orqc. Mv baac mbuo gengh ziepc zuoqv nyei gengh zien hnamv yiem hmuangv doic. Mv gunv gorngv ga'nyiec mienh buatc taux, mv gunv mbuo yiem hmuangv doic buangh zuqc haaix nyungc, mv baac mbuo maaih nyungc hnamv naaiv, meih hiuv duqv mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv nyungc hnamv, dongh nyungc hnamv nor. Sorng meih maaih nyungc hnamv nor, meih jaa mv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic baac, meih jaa haih wuonv nyei. Jaa buangh zuqc sic nor, jaa sinx meih jaa, jaa sinx mbuo i hmuangv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv jaa buatc sic, jaa buangh sic, jaa guaix doic, jaa pienx bun doic, jaa gorngv nqemh naaiv nqemh wuov, mv maaih hnangv nor, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv hnangv Yesu nor hnamv naaic, hnangv nor hnamv orqc, hnangv nor hnamv aqv. Ninh gorngv se gorngv hnamv mienh ziouc maiv zoux duqv hnyouv ndaauv bun mienh. Yie zoux hnyouv ndaauv nyei fai? Fai yie aqc hnyouv ndaauv orqc, zuov daaih zuov zuov mv duqv. A'ndorm daaih naaiv maaih deix zungv yaac aqc hnyouv ndaauv orqc, bieqc cie mingh zuov zuov mv duqv. Nyei dorn hnyouv ndaauv gorx, ninh gorngv ninh zuqc daaih naaiv hietc dimv. Yie mbuo gorngv ninh gengh hnyouv ndaauv gorx, zueiz jienv haaix dauh niouv cie, ninh zueiz jienv niouv cie hnyouv ndaauv gorx. Ninh gorngv nyei maa jiez sin nziouv jiex wuov dauh, bieqc cie zaih jiex dauh, mv baac hnyouv ndaauv gorx. Mv baac mbuo yaac hnyouv ndaauv bun yie nyei. Yie nor zueiz jienv naaic lauh nor, zungv deix hnyouv ndaauv mi'aqv, zunc baav yie zuov nyei dorn mbuo, ziepc dimv mienh naaiv lauh aac. Mv baac weic zuqc mv maaih hnamv orqc, hnamv zoux hnyouv ndaauv. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Yie zoux naaiv longx nyei fai? Zoux longx bun mienh fai? Se gorngv hnamv mienh ziouc mv mueic jieqv. Naaiv yietc nyungc aqc jiex bun mbuo orqc. Mienh duqv longx yie a'hneiv nyei fai? Yie gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv jiu-baang corc mbuo zoux longx nyei mienh duqv longx nyei, yie tengx mbuo a'hneiv gorx. Yie mv maaih mueic jieqv jiex nyungc mbuo nyei. Mbuo jaa duqv longx deix jaa a'hneiv orqc, mbuo fu'jueiv duqv longx yie a'hneiv, mbuo hmuangv doic duqv longx yie a'hneiv. Weic zuqc mbuo duqv longx, yie mv maaih mueic jieqv. Hnamv mienh aqv, mv mueic jieqv. Ceng-hlo orqc. Hnangv nor mbuo ceng-hlo nyei fai? Naaiv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh caux ceng-hlo naaic mv fih hnangv orqc. Ceng-hlo naaic mbuo buatc zueiz jienv ndau njiec hnaangx orqc, gorngv taux ninh mbuo naaiv, gorngv taux ziex nyungc, ceng taux ninh mbuo ganh, ceng taux ninh mbuo hmuangv doic, ceng taux ninh mbuo maaih nyei, ceng taux ninh mbuo duqv nyei, ceng taux ninh mbuo zoux nyei. Fai mbuo yiem jienv ndau juangc jienv nyanc caux mienh naaic, mbuo ceng taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, yie buatc dauh dauh siang-zunh doz janx naaiv, ninh mv gorngv taux yietc nyungc ninh, mv gorngv taux ninh kauv hoqc nyei jauv, mv gorngv taux ninh nyei hmuangv doic jauv, mv gorngv taux yietc nyungc, gorngv taux Tin-Hungh nyei en bun taux ninh maengc hnangv nor. Yie gorngv, ov, longx haic. Mv zoux maux orqc. Mbuo nyei maengc mbuo zoux maux nyei fai? Hnamv naaic mv zoux maux. Mv gunv meih hnangv haaix nor baac yiem meih maengc naaic, nyei maengc nor mv gunv mienh buatc taux haaix nor mv baac orqc, yiem ga'hlen mienh buatc taux haaix nor mv baac, yie ganh nyei hnyouv hnamv nor, yie mv maaih nyungc hnamv daaih gorngv yie zoux maux nyei. Weic zuqc mv yiemc Ging-Sou zanc-zanc jienv nyei hnyouv orqc, cuotv liuz Yesu, meih mv maaih jaax-zinh. Cuotv liuz Yesu meih zoux mv duqv haaix nyungc. Yo^han Sou 15 zaang 15 yiemc. Cuotv liuz Yesu orqc, cuotv liuz Yesu, ziangh jienv Yesu orqc, meih zoux mv cuotv haaix nyungc. Haaix nyungc yiem mbuo maengc haih maaih cuotv naaic Yesu hnangv. Mv maaih nyungc orqc, cuotv liuz Yesu naaic nyei maengc mv maaih nyungc. Cuotv liuz Yesu naaic yie mv haih tauv qiex. Cuotv liuz Yesu naaic yie mv maaih qangx hnangv nor. Yietc zungv zeiz Yesu nzengc. Mv gunv haaix nor baac Yesu, mv daan hnangv, maiv zoux hnangv zieqv leiz nor. Naaiv mv zeiz gorngv hnangv loz-hnoi mienh nor, mbuo buatc orqc, guaix la'guaih ceng mienh. O, dauh mienh zieqv leiz gorx la'guaih ceng mienh, la'guaih daanh ninh ganh nyiemc faix, mv zeiz orqc. Mv deix naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Zieqv leiz naaiv meih leiz gorngv meih ziangh ei Ging-Sou. Meih zieqv haaix nyungc orqc, mv zeiz gorngv baamh mienh nyei leiz nyei. Mv baac meih ziangh meih nyei Ging-Sou, ei jienv Ging-Sou nyei waac nyei. Meih mv zeiz hnangv nor zoux ganh nyungc, mv zeiz hnangv nor zoux ganh nyungc. Mv zeiz gorngv meih ziangh nyungc, meih hnangv nor zieqv leiz, se gorngv meih hiuv gorngv meih ei nyungc leiz, sienx Yesu mienh ei nyungc leiz. Mv baac meih caux dongh sienx Yesu mienh, meih mv zeiz ei nyungc leiz, meih mv zieqv leiz nyei mienh. Naaiv mv zeiz gorngv naaiv mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac mv zeiz gorngv naaic, o, buangh zuqc mienh zieqv leiz gorx, hnangv mbuo buatc maaih deix mienh nor, mbuo buatc maaih deix mienh nor daanh taux mienh, ceng mienh, daanh ninh mbuo ganh ceng mienh daaih, gorngv daaih zipv mienh, haaix gorngv daaih zeiz zeiz guaih gorqv-baeqc nduov mienh orqc, gorngv taux mienh gorngv hnangv nor ceng mienh wuov nyungc wuov. Corc mbuo mingh taux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh dorngx mbuo buatc orqc, camv nyei nor zoux naaic, guaih ceng taux mienh, la'guaih gorngv hnangv nor liuz daanh mbuo ganh. Naaiv mv zeiz dongh naaic, zieqv leiz jauv mv zeiz dongh naaic. Mv daan hnangv, se gorngv hnamv mienh orqc, mv dorh ganh duqv longx, mv qiex jiez siepv, naaiv zuqc taux yie ganh orqc. Haaix zanc yie qiex jiez siepv nor, yie hiuv duqv gorngv, maengx yie zoux sic daaih gengh hnamv mienh aqv, mv zuangv yaac aqv Yesu. Mbuo buatc orqc, Mv zeiz gorngv zuoqc zaangc, zuangv zaangc, ginv zoux dorngc Tin-Hungh nyei lingc zoux leiz, mv maaih dorngx jaiv sin, mv maaih dorngx gorngv. Naaic mv zeiz gorngv weic naaiv weic wuov, ganh jiex siepv weic zuqc mv maaih zien hnamv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Naaiv yietc nyungc oc, yie nor yie gengh hnangv nor nyei. Mienh zoux dorngc yie oc, yie gorngv yie guangc meih nor, zoqc nyei yie baeng cuotv daaih aengx gorngv taux, mv gorngv taux gorngv mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh oc, mv maaih a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yaac yiem maanc sic maaih noic. Hnamv nyei cih cunx ndorqc naaic gengh hlang gengh ndo gorx, cuotv liuz Singx Lingh zoux gong maiv haih zoux. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo maengc maiv haih zoux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv en zingh, laengz zingh Ziouv waac Ging-Sou. Hnamv nyei cih cunx ndorqc yie mbuo gengh mv haih. Hnamv hnangv Ziouv nor hnamv yie mbuo gengh mv haih, weic zuqc Ziouv siev meih maengc weic yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo gengh mv haih siev yie mbuo maengc aqv. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv. Zaangc Diex, weic naaiv tov yie mbuo mouz laanh mienh zaah mangc yie mbuo nyei maengc, kauv yie mbuo nyei maengc dorh Singx Lingh zoux gong, bun Singx Lingh gunv yie mbuo nyei maengc, mbuoqc Singx Lingh zoux gong, bun yie mbuo maaih dongh Ging-Sou gorngv nyungc hnamv, maaih Singx Lingh ziangh nyungc biouv, maaih dongh nyungc zien hnamv yiem naaiv Ging-Sou, Zaangc Diex. Zeiz nyei, Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen naaiv, baamh mienh ninh mbuo gengh ngorc hnamv, qiemx zuqc hnamv. Ninh mbuo lorz hnamv yiem ziex nyungc, lorz hnamv yiem ziex norm dorngx, lorz dorngc dorngx. Jiu-baang mv buatc hnamv, sienx Tin-Hungh mienh hmuangv doic mv buatc hnamv, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo fungc haih lorz duqv buatc hnamv, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo hiuv duqv hnamv nyei gorn nyei mienh, yie mbuo gengh zuqc ziangh maaih haaix nyungc hnamv oc, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.